Phung kaham jotono no haino hai lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlaio norok jotono kaham no wngna hwnwi, hwnkhe ang bo kaham no. Hwnkhe iko norok nukna bwskango kolpho kokiya, hwnkhe bono tini ang pokora songnai, hwnkhe naitongdi o video paiyasak. Iko ani kolpho omo khe iko bai, iko obo tongo, obo bai gura khlaiwi nakha iko obo, iko obo hwnkhe to rawi nakha. Beson tei moida, beson tei moida rwui borok khaisina. O gura o hwnkhe wngkha hwnwi khainai tamo, beson rwya, sudu moida bai hwnwi khainai. Oro khe beson rwnai, beson bai moida mix khainai. Moso kisa hulwi rwnai, moso guri to kwrwi kha. Hwnkhe moso guri rwi mankha mo, moso guri tongkhai. Hwnkhe som kisa rwui moso wngkha nono je kumun kumun naiwi, kwchak kwchak naiwi hulwi rwnai. Khe moso hulnai tabuk, aboni pore sernai, hwnkhe obono hwnkhe toro beson bai ma kuluknai, beson. Tei nangliya, obono awang hai khe swnamnai, hwnkhe abo hai khe chakha hwnkhe mar khe thogo kolphono, hwnkhe iko obo khai obo sernai, aboni bagwi obo khe sol sol khe khaikha. Oro khe swtwi rok kwrwi rwjakya, beson bai moida hinwi kisa rwjak, hwnkhe moso rwjak, som rwjak. Aswkno oro khe moso rwjak, som rwjak, hwnkhe swtwi rwjak, hwnkhe tei moida. Iko mushroom nukya, mas chajakya baluk sukha, tini khe bazar nukha hwnkhe twi phaikha, tabuk obono songnai. Iko alu, alu bazar kisa khainai, alu bazar kisa khaiwi songnai. Ama khe kuai tano, bo to kuai chaya, haino waisa uisu rok se chao, haphano bo masa swk phaikhe chana wngthung hinwi tanwi tonwi rwo. Oi, papa ni mask nagiri hi. Sabo. Oi, hi. Baira ongkhorkha aswk dini pore ani logini ani chwrai ang khe ongkhornai. Hwnkhe bo jaga thangjakma bo thik kwrwi kho. Naitongdi video continue khai nuknai bo jaga thang. Ei, juta si gwnang juta. Ani juta. No, ani juta. Tani papa. Acha, da mano. Samaya. Nwng khan tissue paper sanni kaka no. O mask turi ano rwdi. Nini dara le tini no first. Ni bung tamo, mama? Vidya Tripura. Samaya na, o Sumoni ro chakri da. Sumoni ro khula se. Khula? Gano sana ri ri pai. Hingke soup to, soup kwrwi na? Khlai ri mano. Hingke soup rwdi, hingke momo rwdi, hingke chicken lollipop rwdi. Hingke chwng chini Tuma Sorani restaurant o first khulukmani ang to agi khulukha saimaya je ang kaijak bai phaimano obono first hwnkhe ani logini ang to onek bar phaikha, ani bwsabo onek bar no phaikha. Hwnkhe ani logini khe tini no first, bo khe waisa phano phaiya kho. Nok rogo to chwng order rwkha kha, hwnkhe tini khe ani logino twi phaikha. Tini tongmaya na. Papa, nwng tini bwswk khusi wngkha? Aswk din pore nokni ma ongkhorwi. Ha, sagadi baba. Engya baba. Nwng le tini puila restaurant ba. Ehe, tini puila. Nwng chwng dui bar phaijak. Nwng bai ang dui bar phaijak. Papa khe tini no first time, nini papa khe. Chwng to phaijak. Nwng khe to tini bwswk khusi sagadi baba. Dol song bai phaijak. Nini dol song bai. Seke khlai ne. Mo tamo? Obo chutney. O thaisingo sauce botol kisa rok phi to. Botol ang beranani se. कितना टेस्टी है ये नींबू। Ish. Paneer नींबू। Chicken lollipop. Tohode. Momo chana kha. Ani papa ni chutney. Ani khe soup. Masa papa khe lollipop, bupha khe momo, ang khe soup. Cha swnamna muchungmani. Cha manliya. Nwng soup nwngnai de baba? Chicken momo da? Obo da, wngkha omo. Tam sauce da? Manwi khe very good ma nango. Hingkai manwi rok safety khe ma nango. O waterproof na nango. Waterproof bo chwng o pa dara song no dara song chwng kusuk delivery khe boro waterproof. Chalo. Nini helmet na diba? Hambai bai. Iko saka o plate swijak, obo khe restaurant ni bumung Tiyari. Chalo. Auto stand. Ni ma ta kho mono thanglai tonglaio. Ha kolomani ma suibo iko masa. Kwcharo achuk khe thuo, aboni bagwi bwskango achuk rwkha. Tabuk khe. Tabuk nogo sokphaio, sal thangkha, nukha nangno baireni nobar, baire nobar phaima mar wng tongo, eko sal thangkha, dara song aro light se rwjak ya, baire rok light rok rwi tongma kha, hwnkhe tabuk mamui songnani ang muya bo paitwi phaikha, hwnkhe tabuk mamui songnani mokol bo tamjani hamani bena bena song tongkha, mokol sorok mas mas sugani aswk no kisa lengkha. Muya hinwi se paitwi phaisio tei kunu pailiya. Hwnkhe cha pata kwrwi hinwi se bono thangmani cha pata paikha. Hwnkhe tei tamo o hwnkhe kabri chana paikha. Hwnkhe ani logini bike thok dak tei kunu paijakliya. Hwnkhe restaurant bo amo song banta kunu tubjakliya. Tamo hwnkhe ama to mangso rok chaya hwnkhe arogo to thik ase momo to vegetable momo bo tongo haphano tubliya. Olo khe wngkorok wngnai bwle. Hwnkhe ek logi phano songjak twi wngma bwle. Hwnkhe ama to mangso rok chaya bo to agini se pat karjak hwnkhe. Amoni bagwi tuphaliya, babuni panta bo tuphaliya. Hwnkhe paneer hwnkhe ang bono bisi bangno songwi chario, tei hwnkhe bo mangso rok bo chaya, hwnkhe ba, hwnkhe aboni bagwi a tei paneer khe chao bo. muya songnai, hwnkhe moso phulwi rwnai. Ang kha moso phulwi sai obas, aboni bagwi jesa mui songkha bo, moso phulwi rwnani obas, hwnkhe muya boksoi to rwkha, muya khe to. Hwnkhe muphrai khe saya khe tonwi rijak, moso phulwi paikha. Muphrai iko yango khagwi sai sui paikha. To. Belai bo kwlwi kwlwi ma, hwnkhe muya khe oro boksoi rwkha. Mai munai, sirina nai tongo, hor tei kisa kom rina nai. Hai, hwnkhe bwtwi pura pura wngkha. Tei kisa ka. Ani bwsa khe lengjak mani tini, pora switi twino se mwktwrwi se thangkha. Ang mai sai thung sini se, ang bo thusinai tabuk. Bwsano bo sena nangnai tabuk, ang bo thuna muchung sukha. Hinkhe tini jora twi aswkno vlog, jotono no hor kaham, good night.